Nomo gasomi yo mwanchu murigerere bagetaseni kya Ndizi TV na endele chinga kichingia togo kwaregania ase emesa ya mangana maya tukumanyenga nararia yagenderete gokoreka asense ya Kenya amo norogongo rwa Gusii emambia ya rero nigo muraibwense Daktari William Ruto anyarire ko baga kwenekia ogotianigwa kwa ba Chief Administration Secretary alias nyomba yobora ya State House ime ye county ya Nairobi chinga kiecho bono muraibwense na ka ngwikarase orogongo rwa Gusii abwase akagere gocho gwika Chinsa mo au aso kuigora amagenderero ase orogongo rwa Gusii igobono mwanchu murigereria na mange twakwareganeirie asomo basobono ekero bono ngo kuinyurianga alias mitandao no tugotoka buna Ndizi TV News Digital na baigansema ya YouTube no tulebuna Ndizi TV News na endekero bwata chingaki na bogo tweet at Ndizi TV News kuirana ndebono asegekege kekerebosyo egeren kumanyenga nararia yagendete gokoreka ime na isiko yorogongo rwa Gusii asenjera yobwenge Njeni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita nole tukubwaterana komo korwa sensemo yebimanyerero nigakoro kwa Joshua Auta tigato ya chake korwa igase county ya Kisii abo asomuraibwense Dr. William Ruto agocha goika ase orogongoro kuigora magendero au nabona kumanyia abuoli tangani ase agocha gochakera etaro yaye na sensemo yake gati egotoka se bunge ya Nyaribali chache abo ase abakenya abange besokire eliokomoroto tana komwaregania omuraibwense Dr. Ruto mulikeito bwa mangana maya Captain 001 Ndemo Steven no are standby asensemeyo yake gati tayari gototebia nganararia yakageire gokoreka chinga kyumuraibwense araike asensemeyo oyo minto Captain 001 Ndemo Steven Mwanchomari ana nsemo yake gati nsemo ya water treatment sanitation na irrigation center abo street kolero igani ko muraibwense William Samoei Ruto narira ko baga ko ganyu na ndakera nyare ko baga wikase Chinsa mechiga chiteka nke go korubone gase amariga ni ospanyare ko baga wikera na sense meyiga kerenko rire nseme yiga ndake abajanyimbo banyare wikaso bonge kwena kibuna oborendi bwanyare ko babogo Isano IGWANA randake gati aba MCA korwa sichi ward ya merongere na Isano chie county ya Kisii county merongene na Isano no baraiga andake konyara kwene kivuna andake konyara bali kwa bakumwarigani omuraibwense William Samoei Ruto nyoravuna inetare ntangani kabisa yo muraibwense asorogongo rwa Gusii na aiga no aranyare ko bakagocha tangani sanyara aranyare ko cha kiven omorobeli aiga seseme yake gati ntobe tukoganya tukukobwateri kwene kiandake omorobeli kiaranyare ko bagakoigora vene mono kwene kyo kubwatira na uboikiranu gati ye serikali enene amo ne serikali eriye county ya Kisii inyora buna gakurwa senseme ya kigatanyare ko bakwenda nsemo ya Nyamira nseme ya Sironga narasara igoro murobeli bwene bwechi nyumba kiri kibesa chinge kimegende buna affordable housing project asenseme ya sengo go mancho murigeri ayangati ali turabito ko bwateri korwa iga asenseme ya kigati koranda ke mbara ikibiranyare ko bakwikira na senseme ya mwana korwa senseme ye chibunge kianda chie county ya Kisii na anda kingi kirikanya ko bakwenda senseme ye asetare ntangani yomuraibwense nyorabuna kerara ikasenseme yiga garanyare ko bagago ikenseme ya Kisii tote bwensemo ya Kisii high school noranyare ko bakagoika na mayo okora na korwa chinsemo choborendi chia Kisii nanyare ko bakagocha iga ya MACHE ya mona anda kensemo ya parake gati iga abantu baikira so bonge igonto betoko bwatiri omwancho morigeri kroiga sensemo ya kigati komanyanki kirikira agenderere asetare yentangani yomurayo gatano bwense ya Kenya William Samoei Ruto Mwanchu murigereria yukagenderete nigo tukumanyigwa buna abakenya gusaba Gusii besokire asobonge asensemeyo ya kigati bnenchiremo yo kumwarigania na komwa esiko omuraibwense Dr. William Ruto oyogo chake taro yaye asorgongo rwa Gusii asegeka kyamatuko atato are bosyo chibichoro chegabo asembe mwanchu murigereria abo nabagusii gusaba Kenya bare mbarabare yepara asomocho kigati tayare ocha kumwarigania omuraibwense Dr. William Ruto
Gotigana na yobono mwanchwa omurigereria ayo kagenderete igo abarai abo igo baikiranire asense meyo elio kumwarigani omurai bwense gati abono mabunge bwense meyo Sahiri Janda oyo okwenekire buna omurai bwense ngoikara sense meyo abwasare no kwegena buna gati amagenderanda mange bamwariganire omurai bwense achako baikaraneria buna abamenyi korwa asorogongo rwa Gusii nigo baigo aboriria barai bonsi kobwaterana chingaki echi elio Gusii nere tatigera magega chingaki egetari kegenderete kwenanwa ase ense ya Kenya. Alikuja wakati ya campaigns mara kadhaa, alikuja katika eneo bunge hili ambayo mimi nawakilisha Nyaribari Chache, na alitupa ahadi, na unajua ahadi ni deni. Kwa hivyo tuko na matarajio kama leo unavyoona hapa, tuko na viongozi wa serikali, tuna commission maji, na tuko na miradi mbalimbali ambazo tumemwomba rais wetu. Tuko na machangamoto kama eneo bunge la Nyaribari Chache na kaunti mzima ya Kisii, na tunatarajia mabarabara zetu na yale yote ambayo tumeandika list tutamkabidhi, na tuko na imani kwamba Rais William Samoei Ruto atatutekelezea yale ambayo tumeomba. Mwancho muligereria setaro yo murai bwense ntogendere gokomanyia amange bunana kiagwatika ekiagera abariki baito mbagendete kobwatia oroboti oruo asenchira yobo ikiranu kigimainyora ka okora korwa sensemo ya kigati nigakwenda weikase county ya Nyamira asensemo ya Sironga muri gituba mangana mayabo igo job mangi na ara sense meyo igo nachi gotumanyia mange asenchira yobo ikiranu kigima otigana na yobono mwanchu murigereria toirana weikase bunge ya Kitutu Chache South ase echiro ya MOSOCHO abwasa bonchorera bechire yo baikiranirio OBOCHORI abwase bachorera barai babo bagoche kubarase gekakemiaka etato erebosio na kwene kyabuna banyorire amagenderero buna bonchorera bechiro ya MOSOCHO gati abagani baenekia umoroberio yo no mo MCA we ward ya Bogusera aseleta Vincent Abuga oyo bairaneire abamenyi abungambu ya mono na bonchorera aso wikiranio OBOCHORI botabwate buruburu chinde chonsi asatebire nare tayare gocha ko babwatesia asekende yonsi baraganie muri kitu bamangana mayamilde de momanyi nagenda to kubatero batiro asenchira yobekirano korende ebina bye birengereryo korwa sensemo yabarai Marita Zakari Muse director wa Chiro Kisii County Government ero twarenga ase chiro ya MOSOCHO egento giatoleta ekenene na no gochora abarai ichi kona bali gotebaria Kisii County Trade and Markets Act ya 2015 kakire chiro nenyare gotwara abarai gasi abarai no kubwatira ne serikali koleta magendero igo asirit kolia rero twachaka e process mapema yo wakchikura mambisa mbili iliga abantu chiro ya MOSOCHO market ngambia mono nyasaba sana mwaoro kiri OBOCHORI omoreme ndi ntegete kwegena nga wetera yari mworo kiri tulia rero na inchi na go kiri na bantu ngura na bantu banganjete na bari kwezi nga mogore mwaga chikura senjerengia mwaga chikura somorembe na ande mwaikiraniri alitwanyare kuko batongo ibwana abana ndabaitu bari batukoye OBOCHORI asitulia rero kubatika no mo SB wo MC area into estafini sente abuga asoko bana ituiga asoko kagya otekarama ya Mwanchu muligereria aboigo ekiombe kia African Women Leaders nigo bono kia boliria serikali ya Kenya kwanza witero murai bwense Dr. William Ruto amono murai bwo mobwazimia lo moja wa Kenya Raila Amolo Odinga amona barai bande koligia chinchira chabene elio kubwaterana bunenchera yamayokore morembe asense ya Kenya korengana nabangi nabo gosabasubati abo nigo batebire abantu bakorore mechando emenene kero chiburaburu gosomorembo bolete asense nde yonsi nabasubati abana amona abantu bare nobolema. Speak as mothers of and womb bearers of the country to address critical issues facing our nation. We speak with agony because, as always, women and children stand to suffer the most when the nation is at pain. Our concerns are as follows. 1,
mothers of this country are concerned about the ongoing ground standing between the government and the opposition. Ultimately, it is the women, children, persons with disabilities, the elderly, and other vulnerable groups that suffer most. Our economy is already suffering and cannot afford further strain. As women of Kenya, we are calling on Kenyans of goodwill to pull together and not tear the country apart. Emambia ya rero nigo ba Chief Administrative Secretaries banyara ko babagutianiwa ase nyomba y'oburai ya State House imeyo mochio Nairobi chinga ky'omurai bwense aenekia omo roberio yo gati yaba Chief Administrative Secretary abokorwa Gusii ng'amona Joash Adamange Maswati Millicent Omanga gati yabande abo baira chira chiabo nagoteba bunamba chikuru OBOCHORI obuya ase abakenya. I, Joash Adamange Gongera, being appointed as Chief Administrative Secretary in the Government of Kenya. Millicent Nyaboke Omanga, being appointed as Chief Administrative Secretary in the Government of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Chief Administrative Secretary, that I undertake to hold my office as Chief Administrative Secretary with honor and dignity. So help me God. Maega yokolia chira chiogosoa asabisi nigo murai bwense boigo abairanire ngambi ya mono nako bagania abanyara ko babagwikirania emeremo yabo asenchira yo wikirano kigima abo asatebire gati yabo babwate naro yo wikirania emeremo ya serikali abo asaba iromokia na kubasegeta babwaterane na barai bonsi elyo kweneke abuna endoto ase serikali ya Kenya kwanza ngwikiranire ochasaba Kenya. You have taken oath this morning before me and before this solemn gathering. You did not make a statement. You took oath. And I expect you to take the oath you have taken this morning with the seriousness it deserves, with the seriousness any solemn oath deserves. You have undertaken on your own volition to serve with honor and dignity. Chinga kiyo mwanchu murigeria tutigarita setaro yomurai bwense aiga sorogongorwa Gusii nigo yole koligia kerogo kyobo senator aiga Kisii aseleta Richard Atemba anyale ko baga kuru enkwana ya boigo asamwaleganirie Dr. Ruto asorogongorwa Gusii asabulia baraibonsi bali bachorire kubwaterana ne serikali ya Kenya kwanza elyo kwaenekia bunankonyora bale ebitali bya magenderero asabamenyi borogongo orwa Gusii. Ntaite gotebanga kagucha gucha aria State House na ebinto bya Kenya bire nero murai na ebinto bikubaganirwa bya Kenya ne ebinto bikubaganirwa se siasa na siasa nene pia office tubwate nene ne ye president bono kagucha Gusii aba Gusii baito tigatwebeke tayari tukwana mangana na into tutaite kokorerwa amangana abashimigwa bandi bakwanira abuna mangana ichipara mangana ya MACHE amangana ye airport igo tutaite getike liya renge Kisumu kia rueto ekaba international ndundura saba international Gusii igo tutaite getike gukina chindege chinene chigocha chiawa na intugitore Gusii gatokana Nairobi ndo kwenda Kisumu twali nero twagenda boigo no Nyamira ke kwagachu kiagachu totagete amangana aria last mile yemerero emerere ebuna tokwana geminyorombire bitabwati emerero bona abantu tutaite batwale emerero naria abana baito bakonyoro boro bagosomera na magenderanda mange abantu bakore biashara banyore chibesa igo asobwenge igo ntaite koboyo masi bali bagoteba nga twakaribisire president gaiga intu Gusii ntubwati mangana ainda Gusii baito igo ntaite mbabake mono ekero mogo moyo urenge igo narenge Kisumu ebinto mbisariri bitali bike mwancha mangana ali eche seitoga intu nabantu tokwerigeria
tiga turigie njira tugusomia abana baitu na tukubika endagera emesa tutiga amang'ana yo mogomo amang'ana ekerari gakugambwa na inde ntaitente bie President William Ruto okugamba nabo okugamba n'abantu lakini gamba imeyeri chiko lichiko na kirigoteba mugambe gwetere njere eyu onye tochi kugamba amang'ana ande isiko yeri chiko liro libono na tutasikali chikeri lya Kenya twalentetelia 2010 Nensemo yabamenyi korwa sori gotoka se kaunti ya Migori nigo besokirie na kurera okuborwa kwa MACHE Amayia konywa na MACHE baigoyo gotumia nigo batebire no nyebare angene nyancha ya Lake Victoria nigo batari konyora MACHE yogotumeka bunebwenerete kwiraneria amagania yo no mawaziri bwa MACHE ase kaunti ya Migori oyotebire babe kiremero bili saine na kwene kiabuna kero momenyi asensemeyo nkonyorara MACHE Amayia yogotumeka kolengana bamenyi abo nigo batebire abange nigo bakorwara gosen bache korwara kubatekana yogotumia MACHE atalia machenu ase chinyumba cyabo egento keireire kobeka afya yabo gosobo chenu asa kongu ekero babolya serikali ya county korana ki barabakonye bunabamenyi. Put resources in water sector. We want first to rehabilitate all the stalled projects, especially the projects that are for long terms, where we are going to do the repair and increase the distribution to the household. Very grateful for the sole launch of our water project. It will help because we have pollution agents here which cannot allow us to drink this lake water directly, always. So this one is very, very integral. Constructed from Masara to Agolomuk. Na barai korwa se dini yege Islamu nigo ba moboldi muraibwense Dr. William Ruto amo no lya korwa Azimio la Umoja Raila Odinga koreta omorembe kiagera nigo bachakire omotienyo mochenu o Ramadan egento batebire buna okorobekana gusama ndamano ayo arobereirie bosio no mu Azimio la Umoja wa Kenya na chie gosalia omotienyo omochenu ase bare nigo bano baboliri Odinga anyare koba kagotenenia asegeka oikabakore omotienyo mochenu o Ramadan oyo chaka rero iga nigo boigo basabira bakenya bonsi kogendera gusabira bakenya gusabira nse ya Kenya kwene kyabuna morembe nwene kigwe chinga kichonzi baadhi ambayo tuliolazimishwa na Mwenyezi Mungu kuifunga kama waliolazimishwa waliokuwa kabla yetu. Lengo na madhumuni ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Sasa mfungo huu wa Ramadhani hii, wito wetu tumeingiwa na Ramadhani na heka za maandamano. Tungeisihi Mheshimiwa Raila na mrengo wake wa Azimio wafikirie hili suala la kusimamisha maandamano katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ili wawapatie waumini nafasi mzuri zaidi wa kutekeleza ibada zao, kila aina njia ya kutekeleza ibada. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kufika katika 10 la kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na vile vile tunaona na intweni gotoko baganeria abaminto kurwe dini yege Islamu Ramadan engia chinga kibaye chakire rero iga biamano mwancho muligereria abono to wikero mwali wa mangana maya Chinsa Isano na Ibere kolende amange na ende nache ko gochera chikoraga Chinsa 10 cyo mubasolero kolende to baisa gusuka korwa Ndizi TV nero bwansubo mu Gusii bali mwensi mwatobwatiri wetero mutando ito Facebook Ndizi TV News Digital na bange muleto gwakangambi ya mono kirage na indegende koba ime ya Ndizi TV olitobwateranire komo korwa sensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta nolionekia chibi cha mariogi kwa yanyorera senchera yoboikiranu kegima nigakoro kwa Abigail Nyanchama na injeni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita.